Tago Deck 1 è la parte tru di Soligio in Amsterdamo. Mi just finis mia lezione de Kung Fu. Kai estas io un troda homo e CTE mi devas diri, kai sen mascoi multai ecch proxima uno la lia. Kai la situazione estas tre facila mi devas diri. Eble la venontan semainon ocasos non vajo e pri la tru disoligio mi attentigo salvi. Estas plena autuno kai do bon chance existas kun fuo kai mi povas treni homoin kai trenigi extere kai mi giuas pro tio char exemple in Italio eble tio ne plu estos permesita baldo. Do estu fortai, estu sanai, estu esperplenai, mi lasas vin alla medito. Danko. Saluton, kai bonvenon a nia nova Zamenhof a medito. Hodiaŭ estas dimancio, kai mi volas leghi che mediti con vi sur la vorto d'esamen of c'è la malferma conveno de UEA in Barcellona e 1909. Do esamen of donas priugion de la Universale Esperanto Asocio Tiama la Geneva. Cai inter alie li diras la sekvon. UEA unuigas do ne ciuin esperantistoin, pagio 399, pardonu, sed ciuin esperantismanoin, tio estas, ciuin tiuin homoin, ciui consideras ne nur esperanton en gia extera lingua formo, sed ancau gian internan ideon. Do, la Zamenhof esperantisto estas homo kiu usas la lingvon generale, sen aparta rimarko, kaj tio estas en la Bologna deklaracio 1905. Dum esperantismano estas ano de la esperantismo. Do, tio isto ne signifas isman. Kai shaina salmi che tiu ci vorto esperantismano igis intertempe ex moda kai presca un eniu usas gin en tute kai mi volas inviti vin kun mediti ciu UEA ancora o hodiaŭ unuigas ĉiujn esperantismanojn, do homojn kiuj konsideras ankaŭ la internan ideon de Esperanto valora, aŭ ĉu intertempe la vorto esperantisto, ĉar tiuj vortoj aperis antau pli ol unu iarcento, fakte. Ciu la vorto esperantisto intertempe ŝanĝiĝis tiel ĝisfunde ke oni ne plu povas fari tiun distingon. Nu. Mi ne scias, mi ne havas respondon. Sed estas interese ke la Geneva UEA estis por Zamenhof vere la torcio della interna ideo tiam. Do, dankon pro via atento, gis morgau, kai kiel ciam, antaue, sen fine.